Tatanaw ka lang kay mami mag-workout. Ha? Workout. Siya po nag-workout, oh. Huh? I love you. Kaya itong gamitan. Okay, siya. 5 kg. Uy. Testing lang. Grabe. Lemon! Yung buhat na lang. 15 minutes more. I love you. Mag-workout ka. Mahal blood ka rin mo. Hindi ka mag-workout. Let's go! Let's go! Sabi niya na pagkaon. Let's go! Ay, chiboy, chiboy! Chomboy!